Yaa bark pʋʋsg la tõnd tagsd ned woo ned fãa sẽn na n dɩkda tõnd woto wẽnda tɩ wakat ninga b sẽn pʋɩ n kõ tõndo n na n yɩl tɩ tõnd taas yãmba mora kibɛ buud toor-toore taame la nan dat tɩ tɩ taas yãmba d kibã zuraado d na n pʋsɩ la barka n yɩlme ne yãmb sẽn kɩt sɩda ne télévision BF1 wakat fãa wã yĩnga. Sor ninga b sẽn boond tɩ avenue Muammar Kadafi wa zugu yibeoogẽ sabaabo n zĩndi tɩ camion sẽn da zɩlg kuga n budge n tɩ fõ pag a yembre sẽn da be sora noore n koosd kodro la paga a maana kaalem sãn-pɔgdame zĩndame sãanga me zĩndame. Coupe du Faso wã sẽn yaa wags taaba bala tõog wɛɛngẽ wã a vuka 63 final la zĩnda zaamẽ atã tɩ Raimo FC ekipa rãmba b lʋɩ taoore tɩ bãmb sui buiif a tãabo tɩ Sonabɛl rãmba b ra yaase ne buiif a yiibu kaseta na yɩka la ka bala. Camion bɛda le yɩ sababu tɩ ned maan yõore wogdg solem wã tɩ yibeoogo camion yembre sẽn da zɩlge kuga n budge sor ninga b sẽn boonde tɩ avenue Muammar Kadafi wã n tɩ fõg paga yembre sẽn da be sora noore n kosd kodro la paga a maana kaalem sababa sẽn yɩ to-to la ninga wã d na n tɩ paama vẽenemã rẽ zugu ne Didier Daouri la Sandrine Zuguri. Sora lebg n yãka yõore wogdg kaame la sãanga wotone wã a da yɩɩ karen-bi-bɛda lekol ninga b sẽn boond tɩ IAM taoor bilfu sor kãsenga zugu nasadãmbã sẽn boond tɩ avenue Muhammad Kadafi wã sababa wotone wã ad yaa camion sẽn dag n wʋk kuga la sẽn basa sora wotone wã la kẽng n tɩ kẽ nin-buiidẽ la yãmb mikdame tɩ yaa komɛrsã ninsã sẽn mi ne n zĩib soaya noor n beene wã baood b noor rɩɩbã yaa bãmb la camion wã kẽng n tɩ kẽa t'a yɩ sababu tɩ pag a yembr maan kaalem la neb kẽrb me põsame wala pʋ-kãngã wã sẽn zĩ wotone wã. M da zĩ n sẽeda ka maana n wa n ne n fãoobã n wẽ kĩm wã tɩ mam yik n wat n yik n doog woto n na n gesa mam mikame tɩ wõodrã me wat tɩ mam kell n yik n wudgi n zoe n bas m teerã ayo bũmb ka paam mame ã ne sɩda mam yaa barak pʋʋsg bala pẽgda Wẽnnaam wʋsgo la maan neerã n maan n kõ maamã. Sũ-sãamsã kɩtame tɩ arrondissement 14 n tɩ kõ wogdg kaane wã taoor dãmbã zẽgs b noore na n tɩ maan kaseto. Taoor dãmbã sã wa yãk dɩk me zɩɩ-dãmba la b rɩk loa bɩ bãmb me tɩ zĩnd n mage la b bale la b gese sã n malgda bãmba la b ra mi yetɩ d sã n dɩk mambã sã me sã n ta yeelame tɩ camion wã pa na n le kẽne mi tɩ camion wã sã n ra sakẽ kelg me sã n tar goama n ka yii ɛɛr kara a ka na n tab n paga ye pagã me nebã me n zĩ soya noyã tõnd goma wakat fãa d sã n gese tõnd maan dɩga pismã sʋkara zugu t'a noor a tã tõnd n yik-ba n tẽed pɛd meng n ket n tar convocation m nan ka wa loke donc bon wingame tɩ yaa wa autorité meng ka be me dãmb ka be ne conseiller rãmb ka be arrondissement wã ye yaa na n lebga wa tõnd pa tʋmd d tʋʋm ye tõnd dat n kosame tɩ b sake n kelg tõndo la b yãag tõndo tɩ tõnd me yãaba. Yaa sɩd tɩ zĩnd soaya noor n koosr wã a ra ka bõn neere tɩ bala a zu-leesã me ne yaa wʋsgo la tõnd sẽn yãs wotone wã tõnd koora kaane yibeoog la zaabre la yaa sẽn na n bao y noor rɩɩbo. Ka põs ye la m tar na n wilge wala woto a fo sãn gome tɩ b yetɩ no t'a zag dãmb gomdame tɩ yaa woto yaa n ka be sora noor n kood n dɩtẽ wã la tõnd bee ka n sõor ne taaba dɩ yaa d mi taaba la d sõor ne taaba yaa laafɩ wã n be wã laafɩ n ka be tõnd ka na n paam zĩ sora noore la m tar na n wilg nin-buiidã b sãn tõeme n lak bilfu la bas sora tɩ b sãn ges paavɩ wã fãa n pãb n gãnegã yaa bɛn sẽn pãrge tõnd yẽ fãa yaa to-to la ninga wala tɩ ned ka be n dat yɛl kɔa la rõnd tõnd mengã me gũusd mengã tɩ yella me ra mi n pii ye ba yõng kaana yãmb n gete tõnd yẽ bee ka jusqu'à 1 heure et 2 heures la d kẽebo fãa paasda ka tɩ tõnd getẽ sʋfɛɛmã me b sãn tĩ n maan sugr bala tɩ d mi maan bilf bilf bala n ligd taab bal kɔa tɩ fɩɩmã ka yɩɩd wotone yaa laafɩ la bũmba fãa n be wã. Sãangã ad ka pipi la wotone nin-buiidã ad kota gofneera tɩ b wɩk pãng n tʋme sɩbgr buud sã n wa n be bʋb modg n sɩbg neb ninsã sẽn ka tõodb la loa wã sora. La musarare me wa chugra sẽn pisi la tãabo 2019 a yʋʋmde saaga sob-kẽenga a yɩ sabaabo tɩ tɩɩga sẽn yaa toɛɛga n yɩɩda yʋʋm kobs-nu a vɩk n lʋɩ zaka ye pʋgẽ tãng n sak n wa yɩ zĩ-noogo tɩ neda ka paam sãn-pʋgre a luk pag-bɛlgem tɩ paama vẽnemã rẽ zugu n taas tõndo tɩ na tɩ gese. Yaa la musa yʋngo la sa-kẽengã sebga vik toɛɛga gɩɩr zakẽ wã tãngẽ tɩɩga sẽn yaa neb n bilgdi a yʋʋmã taa kobs nu n dogle yɩɩ ne yʋngo tɩ zakã soabda baood gõeem la yẽnda n wa n wʋm bʋʋre tɩ wusga tʋk ne roogo. David Gire yaa rab tãt n yʋngo yʋʋn sʋka sasa saag sẽn maana bala sobg yẽ ka yɩ sb kẽeng ye tõnd gẽeme sãmbrã bala sẽn wa wʋma bʋrgã bʋr kẽngã n wate t'a wõrd n wat n bala sẽn bãng n bal tɩ yaa toɛɛg bala bee n vẽ fãa tõnd sã n gẽ bala sãn get tɩɩgã woto na mime tɩ d ka mi a raarã yẽ la d mime tɩ toɛɛgã yẽ tõe n wa lʋɩɩ donc bʋrg ninga sẽn da maana wã bala n bãngame tɩ yaa toɛɛgã n wate donc m tɩk n yike ãmb yika ye la tãn-koɛɛmã sẽn dʋ roogã pʋgẽ tɩ a wõrga roogã tollame tɩ tãn-koɛɛmã rooga tɩ poussière bui roogã tɩ tõnd ka le ne tʋ menga roogã pʋgẽ ye tõnd paam tɩ ninga fãa leokda a vɩɩm wã tõnd fõ taab n yɩ salon wã na n zɩ yɩnga n ges mik tɩ yaa toɛɛgã n sɩd loe la ne wẽnd pãnga roogã tõoga toɛɛgã t'a ka sirg n na n zãb tõnd pʋgẽ wã ye. Sɩd yɩ sabaabo la zu-noog n zĩndi tɩ nedba a yen ka pʋgl ye tɩɩga kell n lʋyame n po ro-pʋs a yiibu yɩ n kosalsgã fãa wõra rẽnda tɩ tɩɩga le ket n zõonde roogã fãa zugu. Ba rãmba d yaab rãmba fãa rog n mika tɩɩgã kob nu tusrã yẽ yʋʋmde a tõe n taame la d mikame tɩ sãn lʋɩ wã d mikame t'a pʋgẽ wã ra sɩnga põogre a wakat n ta rẽ la n lʋɩ wã. Rũndã rũndã zaka soab n bʋgde yaa sĩyã n zam toɛɛgã zugã bãmb ka mi raar ninga bãmb me n na wa wɩɩng zĩigã. B namba tõnd yẽnda maire arrondissement 4 maire wa me wa ges ne a poorẽ dãmba ne tɩs ne namsã tɩ be sogls zugu na n ges b na maana wãna wa yiis tɩɩgã la sĩ n be tɩɩgã zugu rẽnda b reng n ges sĩ wã yell nanda tɩ n waad b tɩɩgã tõog wã paam n sɩng b tʋʋmã la yel n tɩ sĩ wã ra yi sakã pʋga tɩ yẽ me wa wa ne sababa taabe a tõe n paas bũmb ninga yaa tɩ sãn yet nebã tɩ b modg rota meeb tɩ yɩ me tɩrsã roogã tãn-koɛɛm sãn da ka tãn-koɛɛm tɩrs tɩ sɛnaz sãn ka tɩrga yõ sẽn dag n lʋɩ wã fãa rag n burgdame tɩ dag ka na n yaa sẽn dũnna n gomde donc kẽosgã wʋsgã a tõe n wa waa ne sababu. Sibra raare rasmã yii poor toɛɛgã n lʋɩ pãa pɩ wã rãmb taa beene n get bãmb me n tõe n sõng to-to la toɛɛgã yaa zagsã yoob fãa pʋsẽ la a kell n tʋɩɩsa yẽgã dabaar sẽn ka paam ka la ka saasa la sebdã n watã sãangã tõe n le yɩ wʋsgo. Sãnema tʋba wɛɛngẽ 2019 a yʋʋmda sɩngrã sasa sãms n zĩndi tɩ zãmgo n be a yam gol Esakan tʋʋm noor wã sẽn kẽede neb tʋʋmã manesem sãnema wɛɛngẽ rẽnd lak sẽn yaa sul ninga sẽn zabra ne ninsaal yam daabã b sõsa ne kibã kɩtba me wa chuugrã sẽn pisi la a yopoe wa yibeoogo na n kose tẽngã taoor dãmba tɩ b mo tɩ vẽenemã zãnga a zĩndi yel-kãngã zugu koe zuta taabã zugu b sẽn sõse ne kibã kɩtbã d na n tɩ paama vẽenemã rẽ zugu t'a romoe koeta paama rẽnd la ka koeese n taas tõndo. Ya sɩd tɩ rũndã rẽnd laka tõnd da boola kiba kɩtba tõnd me na n zẽk koɛɛga n kõb sẽn kẽed ne wala tẽngã zãabã wɛɛngẽ la yaa zĩisã tãab la tõnd tik yã n na n gom ne kiba kɩtba yaa sãnemã zĩigẽ yãmb da bãngame tɩ sẽn yɩ desambrã sẽn looga sãnemã goam n gome tɩ b rat n tall sãnem dẽgdo n tõg n yɩɩlg nasaar tẽngã Canada la mikame tɩ wakat kãngã sẽn na n gesa pa yɩ sãnem dẽgde neb me da wĩndg bala tɩ sãnemã b da bilg tɩ yaa rẽgda a pa tʋlga sãnem dẽgdo tɩ yaa sãnem sɩd-sɩd me naagame tɩ b rat n gaam n tall n kẽng n tɩ manege yaa wala ninsaal yam daab naaga yella pʋgẽ la rũndã gouvernement wakat kãng me gouvernement ra yikame n yãnsa nao zug n yet tɩ pa sɩde tɩ yɛla fãa tũu nao n na n tall sãnemã n kẽng tẽn-zẽngã n tɩ manega la rũndã tõnd paama kiba sõma n wĩndg tɩ b tʋʋmdã pa tũ nao ye zãmb n be yella pʋgẽ. Zãmb kãng la rẽnd la rãmb yetɩ pa sake tɩ tõnd yetɩ tõnd na n wĩndga d sũ pa naong ne zãmb ning b sẽn dat n maana tɩ gouvernement meng rɩka meng n na ne sãnemã tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ ayam golla n na n zãmb Burkina rãmbã. Donc yaa yẽ la tõnd me yetɩ pa sake n bool kɩba kɩtbã n na n kõ koe-kãensa la d leb n kõ koees me tɩ tõnd sã ne wala justice neb nins n yik n yãnes tɩ yel-kãngã na n paam vẽnegr rũndã ne kɩba kɩtb nins me sẽn yãnesb n pa sake n wĩn yis koeesã wĩnga tõnd pẽgbame. Wala yaa rẽ la tõnd dat n togs n leb n paasdẽ yãmb da bãngame tɩ wala CNSS zĩig wã b ra wala rɩka wala neb tʋʋmde la tʋʋmdã rɩkd me pa tũ nao ye tʋʋmdã rɩkd sẽn pa tũ nao wã b ra basa tʋʋm kãensã rãmba tɩ justice me ne ASO rãmb me kẽes b meng veesg pʋgẽ la rũndã b wĩndgame tɩ rũndã en tout cas tõnd sẽn tar kiba wĩndgdame tɩ tʋʋmdã rɩkd pa tũ nao ye zãmb me n le zĩnd beene wẽgd n zĩnd be saam-biig rɩkr n zĩnd beene. Donc zĩ-kãngã me tõnd wĩndgame tɩ tẽngã zãaba pa sõma ye sãn pa rẽnda yel-kãensã buud pa tõe n kẽ beene n leb n paasdẽ yãmb sã n ges rũndã justice zĩigẽ yel bãmb sẽn sõm n paam n vẽnegra tʋʋm-tʋʋmdb wʋsgo sũ-pa noom sẽn kẽed beene tɩ goos neerã pa get b yelle goos neerã sĩnda noor tɩ kɩt tɩ justice tʋʋmdã pa kẽng taoore. Donc yaa yel-kãensã la tõnd me sẽn lagm n tigs tigsi n na n kõ kiba kɩtba la d wĩndg tɩ tõnd sũur pa noom ne tẽngã zãab a sẽn yaa modɛl ning rũndã wɛ. Sẽn kẽedɛ ne waas taabã bala tõog wɛɛngẽ b sẽn signdi yʋʋm fãa Burkina Faso tẽngẽ wã sẽn ta yʋʋm pistã wa masã wã yaa zaame me wã kiugrã sẽn 67 la wags taab kãngã b sẽn boonde tɩ Coupe du Faso wã a vuka 63 final la zĩndi yaa Rayimo FC rãmba n lʋɩ taoore tɩ b sui buifa tãabo tɩ Sonabel rãmba b ra yase ne buifa yiibu kaseta tõnd sẽn paama yaa ne Sandrine Zuguri tɩ bãmb zĩnda waoodg stade du 4 août wã na tɩ gesame. Tãab la yiibu Rayimo zu-wɛɛrsã tõoga AS Sonabel sẽn wogd ka ne ekipa yembre me wa ra sẽn 69 stade du 4 août sẽn kẽ ne Coupe du Faso wags taabã sɛɛba tɩ boond ne nasaar n dat tɩ final la bobo zu-wɛɛrsã sɩd n degelga balli tõogã sẽn wa n sɩng minit 65 wã yãmb mikdame t'a Adama Konne sẽn yaa Rayimo zu-wɛɛrã saglga pipi biifã. Yembr la zaalem tɔtɔ tɩ AS Sonabel dok biifã wẽn-maaga Claver kẽndr beoogo sẽn sui ne zugu la tũu ne Stéphane Bande. Yembr la yembr zĩig-zãngã ekip sã yiibã na n tɩ vʋʋsame vʋʋsmã loogr poorẽ wã wara sẽn lebg n sɩnga a Burɛɛmã zõngo kamba sẽn yaa Rayimo zu-wɛɛrsã lebg n sui yiib n soaba. Yiib la yembre a Adama Konne sẽn dag n sui pipi biifã na n le sagla tãab n soaba. A Morino sẽn yaa AS Sonabel zu-wɛɛrsã karen-saamba sẽn mag tʋʋmã n gesã a na n teema zu-wɛɛrsã wara yẽ wã n kɩte t'a kẽesa Béranger Dibi minita tãab sekame tɩ nin-kãngã boog biifã nasadãmbã sẽn boond tɩ réduction wã. Rayimo tãabo AS Sonabel yiibu bala na n tɩ baasa wotone ne bisgrame tɩ yaa Rayimo FC n tõog n dɩk rõnda yʋʋmda Coupe du Faso wã la b lebg n paas championnat wã coupe. Rõnda yʋʋma tõnd dɩka yiibu fãa kõma yeelame tɩ bãmb tʋg n gis ASFB Coupe d'Afrique ne Coton Sport b yeelame tɩ bãmb tã n yɩ champion mam yeel tɩ sã n tã n yɩ champion mana n gɛlame yeelame b sãn tã n yɩ champion tõnd na n sõngbame tɩ b le champion tõnd sõngbame b yɩ champion le Coupe du Faso tõnd mengã ra yeelame tõnd yetɩ fa yaa Coupe du Faso Coupe du Faso rũndã tõnd rɩka yaa ne sũ-noog ne tõnd tõnd wa waga Coupe du Faso rɛ tɩ tõnd na rɩka tõnd rɩkame tõnd maana doublé fo sãn gɩme doublé me fo sãn rɩk t'a yʋʋm 15 ned nan pa maan doublé doublé tõnd ma rũndã wã tõnd ne sũ-noog ne tõndo. Rayimo sẽn tõor pipi division wã tɩ boond tɩ Faso futa yʋʋmã tãab la rõnda la yʋʋmã tãabã pʋgã kamba sɩd n wɩk b pãng n tõ ballã. Stade du 4 août b reega waoogr kũun toor-toore la a président du Faso wã nugẽ a Rokma Christian Kabore la b sẽn deeg b kupa. Koom sã n zoe lebende a me gõdgr zĩiga woto le yaa tagsgo tõnd sẽn paame n na n pʋɩ ne yãmba wẽnd sakr poore beoogd na le wa tasi la kibɛ buud toor-toore rẽnde wẽnna gãnegd fa laafɩ kãd be sõngo.